Kơkuh kơ abih bang anih met wa, ană mơnuih tơdeh. Mông hrơi anai kâo či pơđŏk tơlơi Ơi Adai pơhiăp, đuaĭ tui tơlơi phrâo hiam Mathiơ. Sĭt tŏ pơđŏk amăng hră Mathiơ črăn 12 amăng lăn 1 truh pơ 50. Ƀơi sa hrơi Sabat anŭn, Yêsu găn nao pơ hma pơdai. Laih anŭn ƀing ding kơna Ñu rơpa. Ñu čơdơ̆ng ruăč pơdai kiăng ƀơ̆ng. Samơ̆ ƀing Pharisi ƀuh tơlơi anŭn, gơñu laĭ hăng Yêsu tui anai: Ih lăng bĕ ƀing ding kơna ih ngă tơlơi arăng kŏm amăng hrơi Sabat. Yêsu laĭ glaĭ kơ gơñu: Ƀing gih ka ƀu đŏk amăng hră hă hơget tơlơi Dawid ngă tơdang ñu pô hăng ƀing hyu hơbĭt hăng ñu rơpa hă? Ñu mŭt amăng sang Ơi Adai laih anŭn ƀơ̆ng hĭ ƀañ mi arăng pioh pơyơr kơ Ơi Adai, samơ̆ ƀu hmâo tơlơi juăt ôh kơ ñu ƀơ̆ng. Ƀing nao hơbĭt hăng ñu kŏn dưi ƀơ̆ng lơi. Samơ̆ hơjăn ƀing pô ngă yang đôč dưi ƀơ̆ng. Ƀôdah ƀing gih ka ƀu lăng ôh amăng tơlơi juăt hă? Ƀing pô ngă yang ngă gao hrơi Sabat amăng sang Ơi Adai, samơ̆ tơlơi anŭn ƀu yap ñu jing tơlơi soh ôh. Samơ̆ Kâo laĭ kơ ƀing gih, pơ anai hmâo sa tơlơi yôm hloh kơ sang yang Ơi Adai. Hiư̆m ƀing gih ka ƀu thâo hluh ôh tơlơi anai? Kâo kiăng kơ tơlơi pap drap, samơ̆ ƀu kiăng ôh mơnơ̆ng gih pơyơr ngă yang. Tơdah ƀing gih thâo hluh tơlơi anai, sĭt yơh ƀing gih ƀu tañ klă kơđi ôh kơ ƀing mơnuih hơčih ƀu hmâo tơlơi soh, yua kơ Ană Mơnuih jing Khua hrơi Sabat. Yêsu đuaĭ mơ̆ng anŭn laih anŭn mŭt amăng sang pơjơnum gơñu. Pơ anŭn hmâo sa čô mơnuih jua sa ƀĕ tơngan. Hmâo lu mơnuih tơña kơ Yêsu: Geh mơ̆ kơ arăng pơsuaih mơnuih duăm ruă ƀơi hrơi Sabat? Yua kơ gơñu hơduah tơlơi pơčŭt Yêsu. Samơ̆ Ñu laĭ glaĭ kơ gơñu: Hlơi amăng ƀing gih hmâo sa drơi triu lê̆ amăng čroh ƀơi hrơi Sabat, ƀing gih ƀu nao mă tơbiă ñu ôh hă? Sĭt biă mă sa čô mơnuih jing yôm hloh biă mă kơ sa drơi triu. Djơ̆ biă mă ta ngă hiam ƀơi hrơi Sabat. Hơnŭn yơh Yêsu laĭ kơ mơnuih jua anŭn: Yơr bĕ tơngan ih. Mơnuih anŭn yơr tơngan ñu mơtam laih anŭn tơngan jua ñu suaih kar hăng tơngan hơđăp ñu mơ̆n. Samơ̆ ƀing Pharisi tơbiă laih anŭn črông sai, gơñu kiăng hơduah tơlơi či pơdjai Yêsu. Yêsu thâo mơtam tơlơi gơñu ngă, laih anŭn Ñu đuaĭ mơ̆ng anih anŭn. Lu mơnuih đuaĭ tui hăng Ñu, laih anŭn Ñu pơsuaih abih ƀing duăm ruă. Yêsu khă kơ gơñu biă mă ƀu kiăng kơ arăng thâo krăn kơ Ñu ôh. Tơlơi anai ngă krep djơ̆ hơdôm tơlơi pô laĭ lui hlâo Êsai hmâo čih tui anai: Anai nê ding kơna Kâo hmâo ruah mă, pô Kâo khăp biă mă, yua kơ ñu bơngăt Kâo hmâo tơlơi mơak lu. Kâo či brơi Yang Bơngăt dŏ hrŏm hăng ñu. Ñu či pơhaih tơlơi phat kơđi Kâo kơ ƀing ană mơnuih. Ñu ƀu pơrơjah ƀôdah ur kraih ôh, laih anŭn arăng kŏn hmư̆ asăp pơhiăp Ñu ƀơi jơlan lơi. Ñu ƀu pơtơi ôh trăng pô gô laih, kŏn dŏ pĭt lơi grua apui dŏ asăp lơi. Ñu gir tơl tơlơi tơpă tui yơh, amăng anăn Ñu ƀing ană mơnuih dŏ kơčăng rơmang. Arăng ba nao pơ Yêsu sa čô mơnuih yang sat ngă, pô anŭn bum mơta hăng kơmlo. Yêsu pơsuaih ñu laih anŭn pô kơmlo anŭn thâo pơhiăp hăng thâo ƀuh. Abih phung mơnuih lu dŏ kơtuă hăng laĭ: Ƀu djơ̆ pô anai jing ană Dawid hă? Samơ̆ tơdah ƀing Pharisi hmư̆ tơlơi anŭn gơñu laĭ: Hăng tơlơi mơyang Belsêbul, khua yang sat, pô anai pơpuh pơđuaĭ yang sat. Yêsu thâo krăn tơlơi gơñu pơmĭn laih anŭn Ñu laĭ glaĭ kơ gơñu: Rĭm boh dêh čar, tơdah ñu pơkah pơpha hĭ gơñu pô, čar anŭn či răm rai yơh. Laih anŭn tơdah ha boh plơi ƀôdah sa boh sang pơkah pơpha hĭ ñu pô, ñu ƀu dưi dŏ sui ôh. Tơdah Satan pơpuh pơđuaĭ hĭ Satan, ñu pơkah pơpha hĭ ñu pô yơh. Tui anŭn hiư̆m dêh čar ñu dưi dŏ lĕ? Tơdah Kâo yua tơlơi mơyang Belsêbul kiăng pơpuh pơđuaĭ ƀing yang sat, ƀing ană gih pô, yua tơlơi mơyang hlơi kiăng pơpuh pơđuaĭ ƀing yang sat lĕ, ƀing gih tơña kơ gơñu bĕ, laih anŭn gơñu či laĭ glaĭ sĭt kơ ƀing gih yơh. Samơ̆ tơdah Kâo pơpuh pơđuaĭ yang sat hăng tơlơi mơyang Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai, sĭt yơh dêh čar pơtao Ơi Adai hơmâo rai pơ gih laih. Hiư̆m hlơi dưi mŭt amăng sang ha čô kơtang laih anŭn mă dram gơnam gơ̆, tơdah ñu aka ƀu čao ôh pô kơtang anŭn hlâo lĕ? Ñu čao mơnuih kơtang anŭn hlâo, laih anŭn ñu mă abih dram gơnam ñu mơtam amăng sang gơ̆. Hlơi pô ƀu dŏ gah Kâo, ñu jing pô ngă glaĭ kơ Kâo, laih anŭn hlơi pô ƀu hơpuă hăng Kâo, ñu jing pô sai ngor pơdai Kâo. Anŭn yơh, Kâo laĭ kơ ƀing gih, abih tơlơi soh hăng tơlơi ƀrưh mơhiăh Ơi Adai či pap brơi kơ mơnuih soh sel. Samơ̆ tơlơi ƀrưh mơhiăh kơ Yang Bơngăt Hiam ƀu dưi pap brơi ôh kơ mơnuih. Hlơi pô pơhiăp sat kơ Ană Mơnuih, Ơi Adai či pap brơi. Samơ̆ hlơi pô pơhiăp sat kơ Yang Bơngăt Hiam, ñu ƀu hmâo tơlơi pap brơi ôh mơ̆ng rơnŭk anai, kŏn hmâo tơlơi pap brơi lơi amăng rơnŭk tui adih. Brơi kơ ƀing gih ruah mă sa phŭn amăng dua phŭn kyâo anai. Phŭn kyâo hiam mơboh boh hiam, ƀôdah phŭn kyâo sat mơboh boh sat. Arăng thâo krăn tăm kyâo hiam ƀôdah kyâo sat yua kơ mơ̆ng boh ñu. Ơ kơnung djuai ala tơpŏng, ƀing gih sat ƀai biă mă. Hiư̆m ƀing gih dưi pơhiăp tơlơi hiam lĕ? Yua kơ hơget tơlơi dŏ amăng pran jua ƀing ta, mơ̆ng tơlơi anŭn yơh amăng bah pơhiăp yơh. Mơnuih hiam ngă tơlơi hiam yua kơ pran jua ñu jing hiam. Samơ̆ mơnuih sat ngă tơlơi sat yua kơ pran jua ñu jing sat ƀai. Kâo laĭ kơ ƀing gih, abih bang tơlơi ta pơhiăp đôč đač tă tăn arăng či yap kơ ƀing ta ƀơi hrơi phat kơđi. Yua kơ mơ̆ng tơlơi ta pơhiăp Ơi Adai či pap brơi kơ ƀing ta. Laih anŭn mơ̆ng tơlơi ta pơhiăp mơ̆n, Ơi Adai či klă kơđi ƀing ta. Giŏng anŭn hmâo dua klâo čô nai pơtô hăng ƀing Pharisi tơña kơ ñu tui anai: Ơ tha ah, gơmơi kiăng ƀuh ih ngă sa tơlơi mơyang ƀơi anăp ană plei pla. Yêsu laĭ glaĭ kơ gơñu: Ơ phung sat hăng ƀu tŏng ten ôh. Gih rơkâo kiăng ƀuh sa tơlơi mơyang, samơ̆ Kâo ƀu brơi sa tơlơi mơyang kơ ƀing gih ôh, kơnơ̆ng kơ sa tơlơi mơyang mơ̆ng rơnŭk Yônas pô laĭ lui hlâo. Kar hăng Yônas dŏ ƀơi hlung akan prŏng klâo hrơi klâo mlam, kar kaĭ mơ̆n Ană Mơnuih či dŏ amăng lŏn tơnah klâo hrơi klâo mlam. Ƀing ană plei pla Niniwê či tơgŭ ƀơi hrơi phat kơđi hrŏm hăng ƀing gih. Laih anŭn gơñu či phŏng kơ ƀing gih, tơdang gơñu hmư̆ Yônas pơtô kơ gơñu, gơñu kơhma̱l tơlơi soh gơñu. Ră anai hmâo sa čô prŏng hloh kơ Yônas pơtô kơ ƀing gih, samơ̆ ƀing gih ƀu kơhma̱l ôh tơlơi soh ƀing gih. Hơbia mơ̆ng čar gah tơhung či tơgŭ ƀơi hrơi phat kơđi hrŏm hơbĭt hăng ƀing gih, laih anŭn ñu či phŏng kơ ƀing gih yua kơ hơbia rai mơ̆ng rơnuč lŏn tơnah kiăng hmư̆ tơlơi rơgơi pơtao Salômôn. Samơ̆ gah anăp ƀing gih hmâo sa čô prŏng hloh kơ Salômôn. Tơdah yang sat tơbiă mơ̆ng sa čô mơnuih, ñu đuaĭ nao pơ tơdron tač, hơduah anih pơdơi, ƀu ƀuh ôh. Ñu laĭ: Kâo či glaĭ pơ anih kâo phrâo đuaĭ. Giŏng anŭn ñu glaĭ mơtam yơh. Ñu ƀuh sang hông arăng kih hăng pơkra laih. Anŭn yơh ñu nao jak ba tơjuh čô yang sat, sat hloh kơ ñu pô, laih anŭn gơñu mŭt dŏ pơ sang anŭn. Kơnh mơnuih anŭn sat hloh kơ hlâo. Phung mơnuih rơnŭk sat anai kar hăng pô anŭn mơ̆n. Tơdang Yêsu dŏ pơhiăp hăng ƀing mơnuih lu, hmâo amĭ Ñu hăng adơi ayŏng Ñu rai dŏ pơ rơngiao, gơñu kiăng pơhiăp hăng Yêsu. Hmâo sa čô mơnuih nao hăng laĭ kơ Yêsu: Amĭ ih hăng adơi ayŏng ih rai kiăng pơhiăp hăng ih. Samơ̆ Yêsu laĭ glaĭ hăng pô pơhiăp hrŏm Ñu tui anai: Hlơi jing amĭ Kâo? Hlơi jing adơi ayŏng Kâo? Ñu črao tơngan Ñu ƀơi ding kơna Ñu, laih anŭn Ñu laĭ hăng pô anŭn: Anai amĭ Kâo laih, hăng adơi ayŏng Kâo laih. Yua kơ hlơi pô khăp ngă tui tơlơi Ama Kâo hăng adai kiăng, pô anŭn jing adơi ayŏng Kâo, adơi amai Kâo, hăng amĭ Kâo. Bơni kơ Ơi Adai, kâo kơkuh pơjưh čơnai yơh.